tervist kõikidele vaatajatele siin Team BKD ja jätkame siis Manchester Unitedi karjäärimoodiga ja on see transfer window peale hakkanud siin Liverpooli 9 punkti edu, mis on suurepärane Spursiga kodumäng, kohu me kohe lähme, kuid enne ma teen ühe muudatse, ma müün Robin Van Persie maha ja ostan endale mingi teise ründaja. Kuna kui ma mängin, siis ma ei oska temaga mängida, nii et ma vaatan esimesena Cavanit, siis ma vaatan Balotellit, siis ma vaatan Lewandowskit, siis ma vaatan Diego Costat. Ma teda ei saa, et olis tuli kurat. Vaatan Diego Costa. Nii, mis me siin näeme. Laeb ära. Nii, Diego Costa kohta peab küsima, palju ta maksab Balotelli. Ja siis ma küsin ka Lewandowskilt. Nii et ostan nüüd ühe korraliku ründe ja arvatavasti on see ikkagi Balotelli, kes see kõige tõenäosem on muu meeskondi tuleb. Aga Lewandowski võibolla ei ole Dortmundiski, no võibolla nüüd see Realis või nii, mis ostati ära ja ei ostatud. Okei, siis mul on lootus seda ka saada. Oh! Äkki mul on võimalus seda üldse teha. See oleks veel parem. See oleks päris ja kui ma saaksin järgmine aastat endale. Aga igas midagi, lähme sinna Spursi mängu juurde, paneme siin need asjad valmis, siin jälle rohkselt see ja professionaali World Class. Nii, Kevali kündoga on ka kaavamata, Belaini ja nii edasi, nii et kõik mängijad on paigas. Lähme siis mängu juurde. No jumal küll. See fucking ederit, no. Kust siis läbi see üldse võis ära? Kurad masendav. Mida äkki? Esimene rünnak ja kohe laks. No Rooney! Ops. Või press, läheb Fella. Big Fella läheb. Kuidas see nurga lööki sealt kätte saada? Ai. No Rooney, no. Ei tule. Noh, pool läks siis 1-0 maas. Laada lõjub esimese olukorra kära ja ai, jumal. No ma räägin vahet, see on vaja ju. Siukane olukord tekib kohe. Ei, mida te teed? Tegi hea. Ai, pressure. Ei. Noh, läbi see saigi nüüd. 2-4 kaotus kodus. Väga halb. Nii. Aga mis siin on office'is on siis? Legard Future, et Diego Costa 55 miljonit. Kuidas oleks 25-ga? 25 oleks seda sobi küll, aitab küll palju siit laad. 55, mis on küll andma ei hakka hullet. Balotelli 57, no teeme sulle ka siis 25-ga. 25 on piisav poisid, ärge nüüd hakkake siin raha tühjaks kohval. Nii, Hungari. Lewandowski preju contract accepted. Ja lõpus saab siis Lewandowski. Päris huvitav, peaks mainima. 3 aastaks siis. Ei ole siin prossi midagi linkle. No, come on, mehed. Ma annan teile 15 milli ja Robin Van Persie. Kui viite teist, kui anna? 10. 10 milli ja Van Persie, olete nõus. Võtke või jätkene.
seda ka ei võta, siis ma ei taha teda. Transfer offers, Danny Welbeck. Tegea teeme raudselt kuskile. Danny Welbecki ma ka ei saa müüa. Või noh, pane reject offer lihtsalt. Võibolla hiljem müü. Jaanan. No sulle ma panen ka 10 milli ja on börsi. See on börsi kõrsi. On börsi siin. Pigem ma võtaks vist isegi Balotelli diili vastu kui selle Diego Costama. Kaava tahab Peitsi saada. No mis sa saad siis? Ma olen seda kurat. Üle ei praegu võtta. Maha võtab see raha vähem. Ma nii ikka kõlpust. Aga see on väga hea, et see Lewandowski niimoodi tasuta sai põhimõtteliselt, ütleme nii. Lihtsalt palka peab maksma. Aga ikka. Aga raha lihtsalt summat ei peagi maksma, nii et suurepärane. Nii, crucial first player by is pretty important. See on nagu nii põhivend. Okei, siis saame edasi. Borussia Dortmund, Finn. Dortmund ostis endale selle siis. Te küll kelle. Seda ma ei nendele kindlasti mitte. Fiorentina, Fellaini. Kuidas oled siis 15-ga? 15 panet ja siis müün maha. Aha, 11 milli või? No nii võib isegi proovida. Dispiliga võib isegi proovida. Oi jaa. Nii, Borussia Dortmund võssis Oskari endale siis. Räänud pakku. Nii. See... Decided top pursuing. Design. Transfer of the line. 15 milli ja... Nii... Atletico Madrid oli siis nõus. 3 aastat crucial player, 84 over, 25 aastane mees. Väga jõuline ja... suure töömahuga vend, nii et... No seda pelama ei viitsi mängida. Ma ei tead, mis mul siin juhtuma hakkab. Kelle ma siis ikkagi sinna ründesse saan. Ma lihtsalt kohe panen simuleid ära FA Cup. Okei, normaalne siis. Lendasin välja FA Cupist. Päris tore. Nii, kohe tuleb Tottenhamiga karika mänga. The Football Association Challenge Cup. Aston Villa 2, Manchester United 0. Birmingham City 1, Blackpool 1, Blackburn Rovers 5, Shrewsbury Town 1, Bolton Wanderers 2, Wolverhampton Wanderers 0, Brighton and Hove Albion 0, Sunderland 0, Bristol City 1, Ipswich Town 2, Cardiff City 4, Yeovil Town 0, Carlisle United 2, Swansea City 1, Charlton Athletic 2, Burnley 1. Karikas võiks ikka edasi ka saada. Pöörd klassi peale ja proovime siis ära, kui selle 4-4-2 mängida. No Van Persie, palun näita Moskusi, ei taha näidata ju. Mida see Rooney teeb? Ei lase minna Eriksin, mitte kuskile. Mida ma teen? Mida kuradit ma tegin praegu? Valencia, noh! Ei tule. Noh, ei. Ei saa. Leitsa perses mõttin teile. Motivatsioon kaob ära niimoodi. Mina olen Balotelli. Võimalus on. Selleks korraks on kõik, mul läks motivatsioon praegu mängida selle, et meil siit olen. Nii et... Jõda, sai tähed vaatsite ja näeme siis juba homme alle Chelsea vastu mängijavad.
Balotelli tulek ja